Oh my god, Bizarros Díaz ha venido Peña, tío, por fin. ¿Qué tal? Has estado desaparecido, tío. Ya, tío. Por fin, llevaba desaparecido mucho tiempo, lo habían secuestrado, tío. Exactamente. Pobrecito, le han liberado por fin, han pagado el secuestro. Ya han pagado. Pero como la gente se suscribe, esas cosas hemos pagado el rescate. Claro, tío. Gracias a los miembros del canal, chicos. 99 céntimos, gracias a los miembros del canal. Tenemos Ya a soy Peña. libre. Sí, sí, ya somos 29 miembros del canal, ¿eh? ¿Ah, sí? Sí. Bueno, me voy a suscribir ahora mismo, 28. Ya está. Qué Tu cabrón. rescate es barato, Te vende barato. Date de baja, que tampoco sube tantos vídeos. ¿Que no? Esta semana he subido 3, tío. Encima, ¿para qué ve a verlos si salgo en ellos? Aún así paga. Él es un héroe, él es el verdadero héroe. La verdad es que no me he puesto al día todavía con los vídeos. Pues tienes. Por ahora, coño Peña, hay que celebrarlo con un limonchelo. Este no se lo hemos robado a Chris, de verdad. Este lo he comprado yo. ¿Qué es lo que le habéis robado a Chris? Que en la última barbacoa, cuando estuviste tú, Chris se trajo un limonchelo. No lo abrió. probé? No lo abrió. Ah, qué tía. Y nos lo bebimos. Es verdad, yo no lo vi por ningún lado, limonchelo. Yo. Pues sí, lo metió en la nevera. Hidromiel para arriba, para abajo, hidromiel, pero Y mira cómo la tía bebía hidromiel y no ofreció limonchelo. Qué Solo cabrón. voy a traerte una botella de vino, tío. ¿A mí? Te la tengo apartada, de esas que te... ¿de viejo. tu barril? Sí, sí. Pues gracias, tío, la intención es lo que cuenta. Sí, tío, te iba a dar un Ferrari, tío, pero se me ha olvidado. Ah, gracias. La intención, y estos como bebieron ayer y solo beben una vez al mes. Literalmente, yo, bueno, A pues ver, tengo aquí dime, esto. Bueno, y tienes ahí un vermú, tío. Vermú, este vermú está muy bueno, ¿eh? Estás ¿De dónde es? Del Mercadona. Pues de Mercadona, pues está buenísimo, Coño, ¿eh? que bien, Es- 2 euros y pico. Pues este está sorprendentemente bueno. Un cebollazo increíble. Esto para días como ayer, bien. Pero ya no bebo más hasta el próximo cumpleaños. Esa camiseta es nueva, tío. La camiseta no es nueva. ¡Qué suerte! Hoy es el cumpleaños de... ¡Puede creer, es verdad! ¡Qué suerte! Felicidades, pedazo de... Oh my fucking goodness. Hay que brindar ya. Vamos. Hay que brindar. Eso es, tío, por la vuelta de Peña y por el limonchelo. Hostias. Sabe como granizado. Más frío estaría mejor. Sí. Congelado. Que estuviera atenta, que sí. Pero es que me daba cosa que se congelara. Ojalá como tío, el chat de esto no Nacho se con congela. Está hasta arriba de azúcar y de alcohol. Entonces, al congelador. Así que, dentro intro. ¿Qué ha pasado? ¿Qué pues? Hombre, estoy concentrado. Ahora es un gym bro. No te vas Voy al al gimnasio ahora. Tú no te vas A las 9:30 he al quedado. A las 9 y mitja. Es cuando sale mi A compañero. les 9 i mitja. A las 9 9 de millare. Hosti, tu, Un modo millare, tu. Tío, Ya. la viola. Mira qué tortilla ha hecho Sergio. Has hecho un buen tortillo. Difícil de coger, Sergio. Igual la llamo Palacios. Tío, ¿y esto? Le falta saco avui. Falta igual a esto un poco de... Cada vez duele más. Cada vez duele mucho más. Ya está. Es el rollo, tío. La tortilla, si te gusta la he hecho yo, si no te gusta ya la he comprado. Con cebolla o sin cebolla. Con cebolla, sí. Yo cebolla. Y mira que realmente es sin cebolla la receta original. El original lo dijo David Muñoz y hay que creerlo. Ah, bueno, se lo he dicho No, David no Muñoz. tienes ni idea, no es verdad. La Dice tortilla es sin patata, la original. Correcto. Ah, es verdad, es antes cebolla. Porque Cuenta. la hacía uno que era para los militares o algo eso en la guerra, algo barato que alimentaba. Bueno, el metía caso cebolla. que es... No tenía ni puta idea, no tenía ni puta idea. Es que es acojonante. Primero el gilipollas de era este. Sí, estaba pensando en censura, tío. Solo queréis que censure. Yo a esto le pondré unas velas porque se cumple. Qué hijos de puta. Xavi, te queremos. Eres el único. No, tú me jodes siempre. Bueno, hacerle el hechizo a la tortilla, ¿no? Aguri bibi, aguri papá, curi curi curi. Ah, se habla mucho mejor. A ver, diría Y flashback, fíjate. pero pasó ayer, o sea que realmente no hay Claro. mucho que recordar. Pero Oye, bueno. a lo mejor. Joder, Peña, ¿qué dices, tío? ¿Quién está ahí? No sé, he escuchado a alguien, tío. Yo te he escuchado He algo. escuchado un golpecillo, sí. He escuchado a alguien. Yo he escuchado como un gemido. ¿Te imaginas que sí que sigue Chevy en casa? No serán de... Sí que chévere aquí. Sí que Chevy en casa, ya la voz. Está por el chicos, me voy a volar. Está esperando que No, espera, vayamos a Rubén. dormir. Para salir Pero mejor es que... Eso ha sido raro. Sigamos con la fiesta. Estamos en Alcorcón Y y. es hora del ludo. He gastado todos los relojes para abrir el ludo. ¡Dios, qué cartas, chaval! No pueden ser más falsas, ¿eh? Son cartas Pokémon. Y ya empieza bien, es un God Pack. Es un God Pack. ¡Oh! God Pack. Están al revés. Solo una Solo una al Son revés. iguales. Bueno, lo voy a dejar ahí para dar luego la sorpresa. ¿Vale? Esto
¡Oh! No sé qué Es un fular. Un fular. ¿Un abejorro? Una ¿Es pinta malísima. Pero están fatal estas cartas. Mira, este Rage está muy sexual. Me duele. Este video está muy mal hecho. Joder, no se han currado nada las cosas mal. O sea, tú fíjate, en una de estas el ataque está en español y el siguiente está en inglés. Vale, de momento no está tocando nada, ¿eh? Vale. Joder, qué desastre. Voy otra vez al chino a comprar más, ¿eh? ¡Oh! ¡Ha vuelto a tocar! Qué desastre de pack, ¿eh? ¿Te acuerdas cuando te dije que eran originales, Farina? Pues era mentira, gilipollas. Qué puto desastre, tío. ¿Qué te clavó por eso? Pues no lo sé. 3 pavos a ¿1 euro con algo? No, Joder, tío. entonces está bien. Sí, joder, mira todas las cartas que tengo para hacer el gilipollas. Para lanzarla. Ya te digo. Bueno, pues nada. Estamos esperando a Chili. Y vamos a pole dancear. Yo no. ¿Pole dance? Farinas. Yo voy a hacer un poco de pole dance. Y lo importante, lo más importante de todo es lubricante con base de agua, amigo o enemigo. Tú decides. A esperar. Una fiesta normal. ¡Puede detectar cuando no bebéis! Ahora, bebe. Lo que pasa en una fiesta normal, en casa de Paul. Adivinad de quién es el cumpleaños. Vaya. Voy a salir en Cinta y de todos. Por supuesto. Por tercera vez. Ya, pero es mi cumpleaños. Ya esta Mola vez, más. esto, te vas a hacer de recuerdo para siempre. ¡Felicidades! ¡Felicidades, Pony! Mi 19 cumpleaños. 16, pon 16. Tú 19. O 91, pues yo qué sé. 16 cumpleaños. Me voy, es mejor. Me voy. Chicos, por favor. Me voy, ese no. Yo será muy fan de todos Carafollen, o sea que... ¿16? Bueno, ya a los 16 ya bebía. Oh, vaya. No mucho, no mucho. Eso dicen todas. ¿Cómo? ¿Qué? Que es el cumple de Paul. Y estamos en su casa. ¡Alto! Que tengo el brazo ahora ocupado. Está detrás de Chevy hace rato y se me está durmiendo. Ah, mira. Oh my god. Madre mía, madre mía. Y ahora tómate una cerveza así. Yo creo que una cerveza se la puede tomar así. El debate de hoy. ¿Lubricante con agua? Farina, tienes que dar. Mi pibe instinto me dice que puedo hacer eso. Te vas a hacer daño y te va a doler la Venga. Pero sé que me va a hacer daño porque tengo una edad. Y tengo agujetas del gimnasio. Farina, Farina. ¿Te crees que soy tan pibe como para caer eso? Sí. Me voy a quedar en una cerveza. Madre. Si Farina lo hace, le doy un beso a Chevy. ¡Con lengua! A ver. ¡Hola! La potencia muscular. Te has cargado tu unicornio. Potencia. Y se marchó. Un cráneo lo rompo. Farina, lo más básico, Farina. más básico? Claro, porque tampoco hacer mucho. El brazo de dentro aquí, ¿vale? Y esta mano aquí arriba. Y simplemente te bajas las piernas, te tiras para atrás y no te quedas así. Me voy a pegar una hostia. Ponemos cojines abajo. Cuidado que de verdad. Que soy muy alto. Dame otra clase. Lo ha hecho, lo ha hecho. Voy a intentar colar esta carta en la Cartas Experience. Ha llenado la casa de cartas. Está toda la casa llena de cartas. Toda la casa. No se va a dar ni cuenta. ¿Qué va? No se va a dar cuenta. Perfecto. Farina, tengo una perfecta. Justo aquí. Es que ahí hay una, es que ahí hay otra, ahí hay otra, ahí hay otra. En el bar. No lleva collar. Os van a gustar las tartas. Este año lo intentamos. Con lo que me gustan los ponis a mí. Te deseamos todos. Cumpleaños feliz. ¿Y qué tarta? A tardear.
Yo me tengo que ir a currar, ¿sabe una cosa? Hay que poner Let's Go the Apocalypse, ¿sabe una cosa? Del funeral, fiesta... Al punto cachondo. Bueno, Estoy muy perro, vámonos. hay que ir. Ya sabéis. Que cumple de Pony. Ya sabéis. Contrataciones para liarla en vuestro cumpleaños. Pony, ¿quieres jugar a un juego? ¿Os gusta Pokémon? Tienes en tu casa 200 ¿Te gusta cartas esta cosa? ¿Es ¡Feliz comestible? cumpleaños! ¿Esto es comestible? ¡Te follan, puta! Nos vemos. Nos vemos en el concierto de abril, tío. Oh yeah. Brazos vale. Hijo de puta. Vale. Carta de despedida. Venga, vámonos, por favor. La de despedida. No se puede, tío. A ver. La carta de despedida. Nos vamos a chupar.